Neli Bini Seven along arni kangsam birta thanbang Sami Brismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Niphai 23, 2024 arni Borlangso Basa Teron arong Christmas offer panong pen Sar Rohit Ingti pen pekar om blanket keron pon. Number 25 constituency keparlo Borlangso Basa Teron arong amekar Bilisan Ingti lapen Rohila Ronghangpi asopo akehai Sar Rohit Ingti alangli jongjong ajakong pen Christmas offer panong pen Basa Teron arong arat aphan pekar om blanket keron ajaimek kepaman pon. Isi ningduk meme langdam-et lote alangli bihek pen kepajangre, asopo binong alangli lapuson rat aphan esonson kerap thekji ajakong kedoji amonit kalipin alangli bihek pen asarpi Rohila Ronghangpi otekang bu pen asarbura si kelana pen pathe pading pen alangli chongvir chongtham ason nangmandetlo. Alangli sitame non lapuson asai rong arat aphan lapuson nangkerap ke rat atum manghuhak ason nangmandetlo. Alangli rat atum pherangke athengno kepaklang pon ateng ke kedamtang Karbi Rengma ahut tomon langno nangkejap ahut sitame sanghan asonson rong an nangkethon pen nangkeron ta Sar Rohit Ingti lapen actor sera kehai Bipul Terang lapen penang an ari sangho atum pen vangsi nangraplo pusi pherangke athengno rat atum lamthe chepaklang ponlo. Lapen alanglitum bihek pen keduk kesung alam rat atum chini peme pen pe pak nangkepi. Kopuson ajakong lo ma pu rat atum manghuhaklo. Ajahak atum ke kachodengdun mekhri klupru pensi chodengdun pen alangliphan sitame ahirjume hangpidunlo. Atheke alangli kaporhi avepin bihek pen kachongvirlok amehang ketheksi Borlangso pusi pherangke athengno rat atum lamthe chepaklang pon. Non birta angton pen arju-ik tha. Makadong arong kanda chipidunlo. Lapen nelitum adak Borlangso Terang arong along, Borlangso Baptist Amondoli aphan tame tangka alangli ning keme pen asap sup tame nangkepi apot alangliphan tame choro pajir. An helo kardom. Tangte alangli pine candidate ba pine MAC lapuson alangli arpu dopon-ik ma ba alangli business chetan lapuson do-ik ma nangtum lapuson akerap kepaklang pon ke nangtum labangso alam rat aphan than pon-ik ma? O, ahoklo alangli abangke pine MLA puta kali, MDC, MAC puta kali, pine candidate puta kali, non mat ke alangli jongjong lapu karbar isonsoni kachoklem pensi alangli methang arong lo, arong manlo, non ke alangli Diphu si dolo, tame ladak Borlangso an methang arong pusi, arong man pusi puthot alangli ning keme pen bangso arong aphan nangkechematha si bangso apiri nangpi. Pen phong ko-an ro alangli pen, alangli Rohit Ingti pen nangkerap labangso nanglitum labangso alam than pon-ikji ma? Alangli non peri la non pe nangronlo, thonglo, lapen aphrang tame relief camp ahut mate halabangso ahut Rengma Karbi pen ahomoi sa tame alangli ning keme pen ration sang han tame alangli lo. Phongni lo non aphong pen. La an helo alangli non keklem bom. Lapen alangliphan tame kevangji lang alangli lapuson keklem varsai aphan, kemesen aphan nangtum labangso puthot nangtum abudi sore ba nangtum rong pen ahirjume kopilo nangtum labangso kepidun thuji ba alangli business avepin pen lapuson nangtum rong aphan kerap pon thek apot labangso nangtum kevangji lang nangkerapji ba atovar aphan nangtum kopilo kethan pon-ikji ke? Lalo, alangli lapuson aning keme kedokok pen apot nelitum tame ning chetheklonglo. Lasi kevangji lang tame, kevangji aphong pen anke alangli along tame nelitum rong si tame hirjume alangliphan pidunlo. Lapu-an sose nelitum aphan nangkepalang thekji, nangkerap thekji, pu nelitum aphan ta delo, arong tin aphan tame keklem kedam along alangli kemang along an tame arnam le hirjume padodun lonang, pusi nelitum dak Basa Teron arong pen ni hang. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dome thakme kurvangthu, kardom.